Tuaj lawm, tuaj si tag lawm. Tham nkauj, lawv tham, tham, tham. Sim neej no nco koj tshav ntuj nrig xwb. Yog. Koj qhov nyob lwm yog koj txawj dag kawg, koj twb tias koj tuaj tom hlob lawm ne. Tias koj tuaj tom hlob lawm zoo luaj li pais. Ua kwv ua tij nyob ces yuav pab zoo ces pab lawm yog. Ua cas no? Yuav niam yau, coj niam yau tam sim rau nram tsev no. Neb yuav tus teev tib xub tam sim no nram tsev. No los wb tuaj. Ua no, ua no, ua no. Cov hluas puas nyob tas? Cov hluas mus kawm ntawv tas os. Ua no, neb cia li tam sim no nram tsev. Tam sim no nram tsev. Tam sim no pab thaiv tiag tiag lawm. Kuv poj niam neb paub poj niam mas ceev lawm. Yog tias ntaus peb no ces neb pab xwb, neb pab li cas kuv coj tam sim no, neb ua ntej tam sim no nram tsev, kuv coj peb kuv los xwb. Tam sim no, tam sim no. Nyob tas, teb tas, tam sim, tam sim. Neb tuaj los no? Los tau no. Neb tsis mus tsev ces zaum no. Lawv kuv nce ob pob dej rau neb haus. Xyov cas txawj yuav mus ntev luaj li thiab tsis pom los li as. Nyob ntawm neb ib pliag. Ua siab ntev tos hlob neb na. Neb zaum nws twb mus ntev lawm, ib pliag no nws yuav los. Koj los los koj txiv? Koj mus dab tsi ntev luaj li, hlob nkawd twb tuaj tos ntev ntev los tsis tau koj li los. Tais Vab, koj tuaj los? Los tsev. Txiv, tsis yog Tais Vab tuaj, Tais Vab los lawm. Tais Vab los. Yuav niam yau lawm. Nej cov nyuag ntawm nej puas yog? Tau, tau, tsis txhob ua li ko, hais tso, hais tso, hais tso, hais tso. Koj cov muab tua plig no thiab mas yog. Tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau. Yau, yau. Cov nyuag kwv tij no yeej ya. Nej cov kwv tij, tag los kuv tsis ua ka li, dab tag koj saib. Ua, ua, pab ua, los ua, Txog, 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 peb li cas peb mam hais. Peb mam hais. Neb pe nws, neb pe nws. Koj tias niam hlob tsis peg kuv ne, tseem muab tso plig na. Niam hlob ntaus xwb tau no, koj tseem ntaus li cas thiab no? Ua, na tse, pais tsuas lawv twb pab cheem lawm, yau cia li pem kiag niam hlob xwb, pem, pem na, pem kiag, txhob na. neb nyuj ncuav na. Tsis txhab koj yog tiag, tiam sis kuv thov yog niam yau. Koj lub me qhov muag ntawm koj mas koj. Nyob twj mus no tsis, paub tias sov tas mas tes taw coob coob ntau, pw kom rau seem mas. Koj nim pw rau seem ntag. Niam yau, niam yau, koj yuav tuag puas yog koj twb hais rau kuv hais tias niam yau, tsis ncaj kiag li, tsis yog mo no xwb. Nyoo lawm mas nyoo lawm me. Nws tsis, koj yeej ua ib yam li ntawd tas li xwb. Niam yau, koj tseem zaum ntawm koj, koj puas pais txhawv qhov rooj? Nyoo lawm mas nyoo lawm no na. Tag kis tos los muaj zog thiab twb tsis tau los li na. Nyoo lawm mas nyoo lawm no na. Nyoo li cas? Koj puas pw na? Ua twg koj nyoo ua li no xwb. Kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug nws yog ib tug kab mob uas kis tau yooj yim thiab thaum no mas nrog koj tus kheej. Xws li kas cees kis li vas noom nais theb noom nais thiam mus kaij xis plis loo qhov mab thas rias mob ua. Yog tias koj kis tau cov kab mob ntawm no nws muaj a kas ntxhi tom ntej no, lub caij thaum koj mus ntawm rooj koj yuav hnov tau tias zoo li nws mob mob kub kub ntsim ntsim rau ntawm koj qhov chaw mos, thiab nws yuav mob koj txoj saw nws qab hnub qes mus rau pem koj plab mog, yuav rau koj mob plab mob nruav. Nws yuav xoo pob rau ntawm koj qhov chaw mos los rau ntawm koj caj pas, ntawm koj qhov ncauj, koj tus nplaig, koj qhov ntswg. Nws yuav qawj, nws yuav tawm, nws yuav tawg pleb rau ntawm koj qhov chaw mos los rau ntawm koj daim niag ncauj los rau ntawm koj tus nplaig. Nws yuav ua ib co pob liab liab, ib co pob hlwv dej rau ntawm koj tej ib ce los rau ntawm koj tej nkhib tes nkhib taw. Koj yuav hnov tau tias zoo li nws txob txob khaus khaus, yog koj yeem khawb ces nws yeem khaus. Nws yuav tawm ib co pob liab vog rau ntawm koj qhov chaw mos, nws yuav muaj kas qhab nyaim sawv ua ib qaib tawm tuaj rau koj. Nws yuav tawm ib co kua dej kua paug ntshis ntshis xaim xaim tawm rau ntawm koj qhov chaw mos. Nws muaj yog xim dab xim ntxuav thiab xim daj. Koj yuav hnov tau tias zoo li koj nqaij lam laim los tias chua chua leeg. Koj hnov mob ib teg ib teg zoo li qaib thaum koob nkaus los ntxuav nab plev. Koj yuav hnov tau tias zoo li poj kab los sab sua sua los tias Hmoob nkag, tab sis koj ntsia tsis pom koj xuas tsis tau. Koj yuav hnov tau tias zoo li kub kub ib ce, kub kub qab xib tes, kub kub qab xib taw, mob koj txoj saw leeg caj qwb mus rau saum koj taub hau, ua rau koj mob plab mob nruav poob phaum poob kis lus, tsaug leeg tes tsaug leeg taw. Koj hum xwm tau tias zoo li koj yuav ua dov no tas li. Yog tias koj yog ib tug poj niam, nws yuav coj khaub ncaws dawb loj, yuav tsw ntxhiab tsw phem xoo pob rau qhov chaw mos, nws yuav kawj kas a xej rau tsev me nyuam, yuav ua rau lub tsev me nyuam nws poob qis. Yog tias koj kis tau tus kab mob ntawm no los tau ntev, kho ntau qhov chaw siv ntau yam tshuaj, tsis xav maj pab tau koj tus kab mob kom tau zoo tus qab nrho. Tsis txhob tag kev cia siab, kuv muaj tus tshuaj yuav los pab tau koj tus kab mob kom tau zoo tus qab nrho. Kuv muaj pas xu kas muab tus tshuaj ntawm no coj los kho tau ob lub xyoos ntawm no lawm, kho cov tib neeg mob li ib ob xyoos has plaub tsib xyoos zoo lawm coob leej ntau tus kawg nkaus li lawm. Kuv ntseeg siab thiab kuv kas las tis tias yog tias koj qhib siab los siv kuv tus tshuaj ntawm no, koj tus mob yuav tsum zoo tus qab xwb li. Tus tshuaj ntawm no kuv nam txawv teb chaws los los kho dua toos tus kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug ntawm no. Yog tias koj xav tau qhov pw xam laj laj iaj, hu rau kuv tus lej xov tooj yog 7896651. Kuv nyob rau nab qhu luam Vias Cas, zoo siab muab qhov pw xam rau nej txhua leej txhua tus. Nyob zoo.